Kua heke haere te tokomaha o nā pēpi e hinga ana i te mate kōhungahunga mā te 30%. Nā te whakarewatanga o te wahakura i pēnei ai. Engari ko Ngai Māori tonu te iwi e pākia rawatia ki tēnei mate. Kai a Rāpaera Tāwhai tēnei pūrongo. Mā tāu raurau, mā taku raurau, e ora ai te hunga whakatipu. Because our babies are born into homes where often they don't have available to them a bassinet or a cot, what are the other options that we can be providing? And Whakawhitu for a number of years now have been promoting the wahakura. Kua rauika mai te tini mātanga hauora ki te marae o Manurewa ki te whakamōhio atu ki te iwi ki ngā tini mōreareatanga o te whakamoe pēpē. We lose between 5 and 15 babies a year, mostly Māori and Pacific, and it's but it's one of the biggest killers for babies under a year. So it's an important thing to be talking about and acting upon. Nō konā i rangitāmirohia ētahi kairaranga o te motu ki te hanga wahakura e haumaru ai te moe a ngā pēpē me ō rātou mātua. We've provided safer sleeping devices in the form of wahakura and pepika pod. Inanahi nei i mauheretia tētahi māmā i Te Matau a Māui mō te matenga o tana pēpē i a rāua e moe tahi ana e 3 tau ki muri, ahakoa ngā whakatūpato a ngā rata. Hei tā te kaiwhakahaere haumanu o Whakawhetu, ko te mate whawhati tata he take kāre e aronuitia ana e te kāwanatanga. Nā wai te hē o nāna ratonga hauora, taku mōhio nei. I te kore rā hoki mātou e taea nei te tuku atu, te whakarato atu ēnei āhuatanga, ēnei mōhiotanga ki wā tātou māmā. Ko tētahi o ngā raru nui kua hua ake, he neke atu i te 40% o ngā whānau Māori kāre e whāia ana e te hunga hauora whai muri i tō rātou whakawhānau pēpē. He 11% o rātou ka tirohia, kāre tonu nā mātauranga whawhati tata ka whāngaia ki a rātou. Ko tāku e hiahia nei kia, kia, kia whakakaupapahia nei, kia matua kaupapahia nei e te Manatū Hauora te mate SIDS nei i roto i nā rārangihanga o nā mate nui o tēnei ao. And so kāre e pērā i tēnei wā. Kua. Kua waihohia atu ki wāhi kē atu. Koinei te tau tuatoru e whakahaeretia ana tēnei hui, me te mea hoki e whakanuitia ana tana kaupapa wahakura i te hekenga o nā tatauranga mate mā te 30%. Kia oatihia nei e te Manatū Hauora te haeretanga tonutanga o ngā mahi o ngā wahakura o ngā pēpi pods, te mahi wa rātou na mahi. i roto i ngā hapori Māori. Ki roto o Ngāi Tahu ka whakawhiwhia tētahi wahakura ki ia whakatipuranga hou, he kaupapa hei tā Tipene Leach me whāngaia e ngā iwi katoa o te motu. Rapaere Tāwhai Te Karere.